Amasaha yo gutangura igiteramo nkuko twabishize ku navuga ku mafishi canke ku biranga igiteramo ni evenement tuzokugura imiryango kuri Jardin Public saa 6 z'umurango kugira ngo abantu batangure kwinjira batangure kuhashika, ariko igiteramo nyezina kizotangura isaa 9. Bijya bamavuga ngo barabivuga bigateba, je ndi muri evenementiel ndabizi sivyo, nkuko nama nabivuze nta numwe bavuga ati jengera ntangura igiteramo ndifuza ko igiteramo canje kizoteba sivyo, ariko hari ibintu usanga bishika utashoboye kuvyumvira kare ugasanga bije kukwicira organisation yiwawe alors que byari ibintu wateguye kuva kera sivyo. Ivyo navyo ntibishobora kubura kuko muri organisation evenementielle hakenerwa plan A B gushika kuri Z gusubira gutangura ama alphabet, ko ni vyinshi vyitamwo ugasanga birakudestabilize, ariko ivyo si vyo umuntu yocafatira. Twe twaravuze nikimenya amenya cyuko tudashobora guteba hajya nuko kijya kibanza baracugara, ari amasaha udashobora kurenza, ntushobora kuhakeshereza hano, ari amasaha azwi udashobora kurenza. Twavuganye nabo mu kwaduha ego amatike ejo ku munsi wa 4 gushika ku munsi w'Imana ari kuri Atene Primaire, amatike y'ibihumbi 10 mu bibanza bisanzwe, y'ibihumbi 30 muri VIP n'ibihumbi 100 mu matike sponsor ya VVIP. No kuvuga yuko kuva ejo isaha 1 y'agatondo zizoba ziko ziradandazwa kuri Atene Primaire, ni naco kibanza kimwe conyene kiriko kiradandarizamwo amatike gushika ubu.